أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Baadiŋ buuɲaariŋolu, aniŋ teeroolu, aniŋ kanuntewolu. Almajlis almadrasatu ta'allimul fikihi kafoo la dunkee senuŋolu. Ŋa moo bee kontoŋ, ŋa moo bee ziyaare bii jumalumbaa la. N be a fo la ali bee ye assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Niŋ wo tambita, insha Allah subhanahu wa ta'ala, n be tambindiroo ke la Alkuraane baa la fasaroo ti, ka bo naŋ Alkuraanoo la soora 74njaŋo to, meŋ keta Suuratul Mudassir finkoŋo sooroo ti. Ɲiŋ Suuratul Mudassir, a la sababu nujuuloo, lonnaalu maŋ kuma kiliŋ fo jee. Bari Ash-Shaykhan, Al-Imam Bukhari aniŋ Imam Muslim, i ye meŋ dantee ɲiŋ bundaa la, wo lem ɲiŋ ti ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa taata Hira'i bere fatoo to. Hira'i bere dinkoo kono, kiilaa be Ala batoo la jee kari bumburuŋ. Kabiriŋ kiilaa ye kari kiliŋ ke Hira'i bere fatoo kono, a be Ala batoo la jee. Wo kono, Jibril alayhi salatu wassalam, a naata naŋ jii kiilaa kaŋ. Kiilaa be bere fatoo kono, wo tembo i naata naa kumandi. Kiilaa be wo bere fatoo kono, i ye a kumandi, kabiriŋ a ye a la kari kiliŋo ke, kiilaa ye a ɲaa fele, a ye janna juubee, a ye janna juubee, a maŋ jeeroo ke hani moo kiliŋ na. A maŋ jeeroo ke feŋ na, meŋ be ate kumandi kaŋ. A naata naa santo juubee. Kabiriŋ temboo meŋ kiilaa ye santo juubee, wo temboo a ye santo juubee doroŋ a ye a je, yaarafaŋ Jibril alayhi salatu wassalam, a naata biire a kunto, a ye bere fatoo daa muumewo bee muura, a ye a beŋ. Kiilaa be daameŋ, a ye santo juubee, a ye Jibril je a kuŋ na. Bari Jibril ye a muru le ka a beŋ, a ye dulaa bee suki, a ɲaa buka dulaa je noo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a tarata wo alihaaloo ɲaama. Saayiŋ, kabiriŋ kiilaa ɲaa ye Jibril je, jee ɲaa la meŋ ŋa a loŋ a koleyaata le, a ye a tara kiilaa be hadumeriŋ ɲiŋ na ko, a ye Jibril je, Jibril la Jibril ɲaa alihakiikoo ma. Ɲiŋ to Jibril fanaŋ be naa la, Ala la yaamaroo kaŋ, kiilaa a ye Jibril je, anduŋ a maŋ dali ka Jibril je wo jee ɲaa ɲiŋ na, kiilaa jooteeta. Kabiriŋ kiilaa jooteeta, a naata. Kabiriŋ kiilaa naata waati meŋ a futata suwo kono, a ka a fo a la nomoɲoo ye, meŋ mu Baa Khadijatu ti, zammiluni, dassiruni, dassiruni. N muura, n muura, a ye a faŋ muura. A ye faŋ muuroo ɲiniŋ a la nomoɲoo bulu, meŋ mu Baa Khadijatu ti, wo ye a muura masilanɲaa saabu la. Saayiŋ, wo dassiruni, dassiruni, Ala Taalaa ko a ye ko, Muhammadu, ite maŋ faŋ muura ɲaa soto. Annabiyomoyaa koolaa, kiilaariyaamoyaa koolaa, ite ɲaa ye Jibril je wo koolaa muura, i maŋ muura kuwo ɲaa soto. Ala ko a ye, ya ayyuhal mudassir, ite faŋ muuralaa wo. Ite meŋ ka a fo i la musoo ye muura, muura. Qum, wuli, i maŋ faŋ muura ɲaa soto. Fa anzir, taamakankoolu masilandi, Allah subhanahu wa taala la yankankatoo la niŋ i maŋ towondi. Qum, wuli, fa anzir, i ye taa makankoolu, i ye i masilandi, i ye taa makankoolu masilandi, niŋ i maŋ towondi Ala la yankankatoo la. Muhammadu, wa rabbaka. I Maariyo, fa kabbir, Ala la kuwo warandi. Ala la kuwo warandi, fillankafoolu ka fillankafuyaa meŋ ke Ala ma. Ite ye Ala la kuwo warandi wo ti. Wa siyabaka, Muhammadu, i la sitifaanoo, fa tahhir, wo fanaŋ seneyandi. Woto misilimoo suulata ɲiŋ ma, Ala batulaa kendoo, i la sitifaanoo ye seneyaa, i balajaatoo ye seneyaa, i dinkiraa ye seneyaa. Ala batulaa suulata ɲiŋ ne ma. Wo le ye a tinna kiilaa ye a fo hadiisoo doo kono, a ko seneyaa a mu shatrul iman le ti. Haa, seneyaa liimaaneyaa talanteemoo le. Wa rujuja, jalaŋolu. Rujuja, kiilaa ye a fasari jalaŋo le la. N si a fasari wo la, wo le mu fasaroo bee dandulaa ti. Wa rujuja, Ala ko kiilaa ye jalaŋolu, fahjur, i kuntu jalaŋolu la, i ye duuma kunturoo la jalaŋolu la fanaŋ de. Wala tamunnuna, walla i ko wala tamunnun. I kana sooroo ke ite Muhammadu, bari i la sooroo ɲiŋ tastaksiru, i be ɲiŋ ne ɲiniŋ kaŋ jee i ye i so feŋ na meŋ siyaata ite ye meŋ dépense. Aada le meŋ ye a loŋ a tarata moo kundaa. I si a je hadamadiŋo a ye naa a ko i ye ŋa i so ɲiŋ na. Bari alhakiika ɲaama a maŋ ke sooroo ti, meŋ ŋa a loŋ a ye i so fi sabilillahi le la. Bari a naata i kontoŋ ne a ye feŋ dii i la, a be lafiriŋ ɲiŋ na, i si a so feŋ na, meŋ tambita ate ye meŋ dii i la, mbaa walla a ye meŋ dii i la ka i si wo diyaa la. Puru ŋa ɲoo fahaamu, n si a misaali numoo la. Numu keebaa ye naa moo ɲimmaa yaa, a ye naa karamoo kewo yaa, walla a ye naa alifaa doo yaa, a ko a ye n naata i kontoŋ ne. Ŋa teeraŋolu de daa ŋa a dii i la, i si wo dii taaliboolu la. Puru taaliboolu lafita sepuraŋo. Walla dabandiŋolu felentiriŋ puru baaralaŋo. Numu keebaa ye daboolu de daa, a naata moori keebaa kontoŋ, a ko a ye n naata i so daboolu le la. Haa. Saayiŋ wo sooroo ɲiŋ mu muŋ ti, wala tamunnun tastaksir. Bari ɲiŋ numu keebaa ye daboolu meŋ dii karammoo kewo la, karammoo kewo ye a loŋ ne daba kiliŋ mu dalasi 10 ne ti. Numu keebaa ye a loŋ ko daba kiliŋ mu dalasi 10 ti. Au lieu a ye naa a fo i ye n naata daboolu waafu, niŋ a ko a ye n naata daboolu waafu, fo karammoo be a saŋ na fo a te a saŋ na, a maŋ wo loŋ. Bari saayiŋ a ko a ye ŋa i so le. I ye a loŋ niŋ i ye moo so feŋo la, diyaakuyaa ka wo muta le. Kaatuŋ kiilaa ye wo le banke sallallahu alayhi wa sallam, a ko alkaramatu la tutrad. Niŋ moo naata a ye i buuɲaa feŋ na, i buka wo murundi. Niŋ i ye buuɲaa murundi doroŋ a ka ke dooyaa le ti. Saayiŋ niŋ numu keebaa naata a ye karammoo kewo so daboolu la, a ko a ye ŋa i so daboolu la. Karammoo be i muta la le baawo a ko a ye a so. Bari saayiŋ wo sooroo ɲiŋ koolaa fo a fanaŋ ŋa a buloo bula a la jifoo kono, daboolu valeeroo, meŋ siyaata wo ti a ye wo dii numu keebaa la, mbaa walla daboolu valeeroo koni, a si a kata a ye wo dii numu keebaa la. Kaatuŋ ɲiŋ mu kuu le ti, meŋ mu hadamadiŋolu teema aadoo le ti. Anduŋ luwaa ɲiŋ a daata le fanaŋ, sariyaŋo maŋ balaŋ a la. Bari ɲiŋ luwaa ɲiŋ daajikoo lem, Ala ye kiilaa fatandi a ma le, kiilaa maŋ duŋ ɲiŋ kono. Kiilaa niŋ ate be i so la, a be i so la le. Bari kiilaa te moo so la feŋ na, ate fanaŋ a la wo sooroo koolaa a ye tara jikiriŋ ɲiŋ na ko, a ye meŋ so, wo be feŋ ne dii la ate la, meŋ valeeroo tambita ate ye meŋ nii, Ala ye kiilaa fatandi a ma, a ko a ye ite kana a ke. Bari moo toomaalu a tuta daariŋ wolu teema. Moo toomaalu a tuta daariŋ wolu teema. I kana moo so feŋ na, ite la sooroo ɲiŋ, i be feŋ ne ɲiniŋ kaŋ jee, meŋ siyaata ite ye meŋ dii. Bari daajikoo ɲaa ɲimmaa to, a tuta hadamadiŋolu teema. Niŋ moo naata, a ko i ye n naata i kontoŋ ne. I maŋ a je hani n na Mandinka la, i ka a je des fois, musoo si naa, walla kewo ye naa, a ko i ye n naata ali wura le, walla n naata ali kontoŋ ne, a ye lookundinoo ɲiniŋ, a ye naa a dii ali la. Doo si beɲewaaroo fandi, a ye jii keeraŋo fandi, a ye naa a ko i ye n naata ali so le. Bari a hammoo niŋ ɲiŋ mu, niŋ a ye wo jii keeraŋo dii i la, niŋ a be taa la, i si feŋ doo dii a la. Hadamadiŋyaa la mudaara ɲaa ɲimmaa doo le mu ɲiŋ ti. A ka kuu diyandi ɲoo bulu. Woto Ala ye kiilaa koni fatandi a ma. Kiilaa daa kana duŋ jee, bari moo toomaalu, a kiitoo tuta daariŋ wolu teema. Wali rabbika, Muhammadu, i Maariwo, fasbir, i si sabari Ala Taalaa la yaamaroolu kaŋ, aniŋ a la fatandiri kuwolu. Fa iza nukira, niŋ i ye feeroo ke, fin nakur, buutuwo la. Fa zalika, wo feeroo meŋ je teŋ, wo le mu buutu fee fulanjaŋo ti. Yawma-izin, wo luŋo, yawmun, wo mu luŋo le ti, asirun, meŋ mu luŋ fala kuumaa ti, asirun, meŋ mu luŋ kuumaa ti, alal kafirina, kaafiroolu ma, gayri yasir, a maŋ ke luŋ soonooyaariŋ ti kaafiroolu ma de. Alikiyaama niŋ i ye buutu fee fulanjaŋo ke, i ko muŋ ne keta, furewolu ye wuli kaburoo kono, i ye taa alikiyaama saame beeraa to. Wo luŋo maŋ ke luŋ diimaa ti kaafiroo ye. Kaatuŋ, ate be koleyaa wo koleyaa kono kaburoo kono, niŋ a wulita wo luŋo, a be taa meŋ tara la a ɲaato, kaburoo taa be ke la a ye le ko a be arijanna le. Wo le ye a tinna Ala ko gayra yasir. A maŋ ke luŋ sooneeyandiŋ ti kaafiroolu ye de. Kaafiroo be koleyaa wo koleyaa kono, kaburoo kono. Niŋ a wulita kaburoo kono, a taata saami beeraa to, a ka feŋ ne je jee, kaburoo taa ka ke a ye domandiŋo le ti. Bari muuminoolu te wo ɲaa, muuminoolu wolu be taa la point wo point, checkpoint wo checkpoint, wo le ka sooneeyaa itelu ye diina i bota daameŋ ti. Ala ko kiilaa ye, jarni Muhammadun tu jee. Wa man, aniŋ kewo, ate moo meŋ, khalaqtu, nte Ala ye a daa, wahidan, a dammaŋ, m maŋ a niŋ moo daa de, ŋa a dammaŋ ne dedaa. M maŋ a niŋ diŋ dedaa, m maŋ a niŋ naafulu dedaa a be wasu la meŋ na. Wa ja'altu, ŋa keeroo ke, lahu, a ye, maalan, naafuloo la, mamdudan, meŋ be siyaariŋ, harijewo meŋ be yiriwaariŋ. Wa banina, ŋa diŋolu fanaalu dii a la. Diŋolu mennu be siyaariŋ, diŋ 10 fo meŋ be siyaa la wo ti. Shuhudan, mennu be seedeyaariŋ, i bee be baluuriŋ a fee. Wa mahattu, naata feeneeroo ke a ye. Kalimatu mahattu, wo lemu ŋa feeneeroo ke a ye. Bi maana ŋa yiriwandiroo ke, lahu, a ye, tamhidan, yiriwandiroo la ka baluwo sooneeyandi a ye, aniŋ siimaayaa, aniŋ diŋolu. Ŋa kuwo bee sooneeyandi a ye a la baluwo kono. Ɲiŋ mu kaafiroo ti, Ala Taala be kuma kaŋ meŋ na mankutoo la teŋ. Summa yatma'u, wo koolaa a ka jiki ɲiŋ na ko ate moo, an azida, ko m be doo kafu la a ye wo fanaŋ ma le. Kalla, kuwo te wo ɲaa, n te feŋ kafu la a ye wo ma de. Innahu, kuuɲaa mu ɲiŋ ti. Kaatuŋ ate moo kana a keta, li ayatina, kana a keta, li ayatina, n na aayoolu, meŋ mu Alkuraana aayoolu ti, anidan, a keta balannaa le ti wolu ma. Mu'anidan, a keta balannaa le ti. Sa urhiquhu, n si naa a kilifundi. Ŋa a obligatoire, ŋa a fo a ye ko, m be a kilifundi la muŋ na, sa'udan, ka a ye sele, yankankatoo konkoo la. Sa urhiquhu, kalimatu urhiqu, wo lemu i ye moo bula kuu la ko diyaakuyaa ɲiŋ ke. Ala ko ɲiŋ moo ɲiŋ a be a bula la muŋ ne la, Ala be a bula la ɲiŋ ne la ko sa'udan, a ye sele. Koleyaa konkoo a ye sele wo la, walla dimbaa konkoo a ye sele wo la faaturoo to, wo koolaa a ye naa faŋ fayi ka jii duuma. Innahu, kaatuŋ ɲiŋ moo, fakkara, ate ye i miira le doroŋ, a be meŋ fo la Alkuraanoo ma, wa qaddara, a ye yukudarloo ke kumoo la, a be meŋ topotoo la, a be meŋ faniyaa kuntu la ka a laa Alkuraanoo la. Fa qutila, i ye dankaroo ke ka a janfandi neemoo la. Kayfa, keɲaa doŋ kiliŋ, qaddara, ɲiŋ moo ye yukudarloo ke, summa qutila, i ye dankaroo ke ka a janfandi neemoo la. Kayfa, summa qutila kayfa qaddara. Ya yankankataroo ke, Ala la yankankatoo aniŋ neema janfoo be ate moo ma. Kayfa, keɲaa doŋ kiliŋ, qaddara, ɲiŋ moo ye yukudarloo ke. Summa nazara, wo koolaa a naata naa feleroo ke. Summa abasa, wo koolaa a naata naa ɲaa kuyaa. Wa basara, a ye a la ɲaa kuyaa kafu. Summa adbara, a naata a koolaa dii liimaaneyaa la. A maŋ soŋ na towondi la Ala Taala ma. A maŋ soŋ na towondi la kiilaa, aniŋ meŋ naata Alkuraanoo, a maŋ laa Alkuraanoo la. Wastakbara, a ye a fantoo wara. A maŋ soŋ na bula la kiilaa nooma. Faqala, wo temboo ate moo ɲiŋ a ko, inna haza, ɲiŋ meŋ felentiiriŋ teŋ, illa sihrun, fo koritewo, yu'sar, i ye meŋ muta koritelaalu bulu. In haza, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti, illa qawlul bashari, fo moo la kumakaŋo. Hadamadiŋ kumakaŋo le mu ɲiŋ ti. Ala ko sa uslihi, ɲiŋ moo m be naa a jani la sakara, sakara kiimaa le la. Wa ma adraka, Muhammadu, feŋ be a ye londindi, ka a la kuwo warandi, ma sakara, muŋ ne mu sakara ti? A ko i ye sakara la tabqi. Ate de sakara mu kiimaa le ti meŋ buka tuuroo ke. Wala tazaru, a buka feŋ wo feŋ diŋ tu kuluniŋ subu to aniŋ fasa. Lawhatan, hani kulu kiliŋ, lil bashari, hadamadiŋo ye. Kalimatu lawhatan lil bashar. A ka balafatoo kuloo bee le jani, a buka feŋ tu jee. Kono lawhatan, janirilaa le mu, meŋ ka janiroo ke baloo santoo muumeo bee la. Janirilaa le mu, meŋ ka janiroo ke baloo a santoo muumeo bee la. Alamaa Allahu Taala ye n tanka Ala la yankankatoo ma. Alamaa Ala ye n tanka Ala la yankankatoo la. Ɲiŋ mankutu jawoo bee be fo kaŋ moo jumaa le la kuwo to? Al Walid bunul Mughira, jankadiŋo. Al Walid ibnu Mughira, jankadiŋo ɲiŋ. Ala be kuma kaŋ wo le la. Ala ye a too isaara, isaara naati. Ala maŋ a too baa dantee de. I ye a loŋ Alkuraanoo kaabakuyaata baake. Moo doolu, Ala buka wolu too dantee, a ka i la mankutoo doroŋ ne dantee. Al Walid ibn Mughira, ɲiŋ aayoo be kuma kaŋ ate le. A ye a ɲaa kuyaa, ka a la ɲaa kuyaa jiidi, a ye a koolaa dii, A maŋ soŋ na towondi la, a ye a fanto wara. فقال, a ko, إن هذا إلا سحر يؤثر. Kiilaa ka ɲiŋ Alkuraanoo meŋ dantee moolu ye, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti fo koritewo, koritewo meŋ ye a londoo taa ka a muta, ka a wutundi koritee lonnaalu bala. كلمة سحر يؤثر. يؤثر le mu ɲiŋ ti ko, feŋo meŋ i ye a mondi. Bari meŋ mu ɲiŋ ti, bi maana i ye kumoo meŋ muta koriteelaalu la. Koritewo meŋ i ye a muta koriteelaalu le nooma. A ko, إن هذا. Ɲiŋ Alkuraanoo meŋ je teŋ, a maŋ ke feŋ ti إلا قول البشر, fo moo faŋo la kumakaŋo. Bi maana ɲiŋ maŋ ke Ala la kumakaŋ ti, ɲiŋ mu kiilaa fansuŋ kumoo le ti. Ala ko سأصليه, n si naa a dundi سقر, sakara kimaa kono, ka a jani jahannama kono. وما أدراك ما سقر. Feŋ baa ye i londindi Muhammadu, muŋ ne mu sakara ti? Sakara de kimaa le mu لا تبقي, meŋ buka tuuroo ke. ولا تذر, a buka feŋ wo feŋ diŋ tu, kuloo niŋ fasoolu to, fo a ye a bee halaki, a ye a bee jani. Bari niŋ a ye baloo bee jani, niŋ a pareeta i ka baloo murundi a ɲaa kiliŋo le ma. لوحة للبشر, meŋ mu janirilaa baa ti hadamadiŋo bala kuloo ye. Baloo santoloo ɲiŋ a ka a bee le jani, niŋ a ye a jani fo a banta i ye a murundi a ɲaama koteŋ. Hadamadiŋo ka tu wo yankaŋ ka taa siifaa le kono, alikiyaama meŋ ye baŋ, a maŋ bula kiilaa nooma, a maŋ Alkuraanoo muta. Kiilaa la mantoo senuŋolu to. عليها تسعة عشر, a ko wo jahannama diŋ baa, a caabutiyolu, malaayika 19, wolu le be biisiriŋ jahannama caabutiyaa la. Malaayika 19, wolu le be biisiriŋ jee. I ko kabiriŋ Ala ko malaayika bundaa, kabiriŋ Ala ye ɲiŋ daali ko jahannama bundaa, malaayika 19, wolu le be jee, mennu be biisiriŋ moolu halakoo la ka i dundi jahannama kono. Kaafiri sembe baatiyo doo le mu, ate ko a la moolu ye ko, moo 10, baawo Ala ko moo 10, malaayika 19 le mu. Baawo malaayika 19 le mu. A ko ate ye moolu wasa malaayika 13 la. A ko ate ye moolu wasa malaayika 17 la. Haa, kaafiri baa ɲiŋ. Ate ko baawo Ala ko malaayika 19 le mu. Koni saayiŋ wo malaayika 19, ate dammaŋ be moolu wasa la malaayika 17 ma, moolu ye ate wasa malaayika fula toolu mennu be tu la jee. Ate la jaahiliyaa to ko malaayikoo niŋ moo te kiliŋ ti. Ala ko, وما جعلنا أصحاب النار, dimbaa kononkoolu maŋ wolu ke, إلا ملائكة, fo malaayikoolu ti. M baa walla i ko إلا ملائكة, fo malaayikoolu ti. وما جعلنا, m maŋ keeroo ke, عدتهم, wolu la yaatewo la, إلا فتنة, fo lajarabiroo. Bi maanaa ka moolu filindi, mennu mu fili dunkelu ti. للذين, moolu ye, كفروا, mennu kaafiriyaata, i maŋ soŋ na towondi la. Niŋ i ko i ye malaayika 19 le be arijanna, wolu le be moolu forcé la ka moolu dundi, itelu si a fo ko je, niŋ 19 dammaŋ ne mu, wolu duŋ be kuu noo la duniyaa bee ma ɲaadii? Ala ko a ye a ke wo le kamma pour kaafiroolu wolu si fili, a ye wolu la filoo kafu. Kaatu Alkuraanoo be wo ɲaa le, Alkuraanoo la fahamoo, niŋ i ye Alkuraanoo karaŋ, doolu ka a fahamu fahamu ɲaa meŋ na a kari itelu filindi le kendeke. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. Alkuraanoo be teŋ ne. Niŋ a karanta, a ka doolu kandandi, a ka doolu filindi. Kabiriŋ i ko kaafiroo ye ko, malaayika 19 le be biisiriŋ, wolu le be moolu dundi la jahannam, ate ko i ye ko 17, nte ye ali garanti wo la. Woto duniyaa moo toomaalu, duniyaa kaafiri toomaalu fanaalu ye i tewo siti, i niŋ malaayika fuloo ye kele. Donc jahannama duŋo si baayi. Ate la sembe waroo kamma, ate la jikoo to. Bari Ala ko ɲiŋ, pour kaafiroolu si fili, anduŋ ليستيقن, fo moolu si dankeneyaa a ye, lankenemaa ye, الذين, moolu mennu, أوتوا الكتاب, i ye kitaaboo dii mennu la. ليستيقن الذين أوتوا الكتاب. Fo moolu si lankenema londoo soto. Kuwo ye lankenema a ye fatanfansi ye kendeke kitaaboo diita meŋ na. Kaatuŋ Alyahuudoolu, wolu la kitaaboo kono ɲiŋ ne be jee ko, malaayikoolu mennu be loo la jahannama caabutiyo, malaayikoolu mennu be moolu dundi la jahannama, i be kaaɲandiŋ malaayika 19 le ma. Wo le be Tawraata kono. ويزداد, a si jiidindiroo ke الذين, moolu la, آمنوا, mennu towondita kitaaboo ma. Ahlul kitaaboolu to. إيمانا, i la liimaanayaa si jiidi. I si a loŋ ko kiilaa niŋ meŋ naata tooɲaa le mu de, kaatuŋ kiilaa ye meŋ fo teŋ, wo le be n na Tawraata fanaŋ kono ka a fo ko jahannama, malaayika 19 le be jee, mennu be moolu forcé la ka i dundi jahannama kono. ولا يرتاب الذين, moolu te sika la, Utul kitaba, i ye kitaaboo dii meŋ na, wal mu'minuna, aniŋ mu'minoolu. Haa. Niŋ a tara yaatee koteŋ fota, meŋ niŋ ɲiŋ doo te kiliŋ ti. Bari yaatewolu bee keta kiliŋ ti, ko ahlul kitaaboolu, Ala ye meŋ ke kunnadii joŋ ti, wolu be dankeneyaa la le, i ye a loŋ ko kiilaa ye meŋ fo teŋ, wo le be i la kitaaboo kono. Waliyaqulu lajina, moolu si a fo, waliyaqulu lajina, moolu si a fo, fi qulubihim maradun, sikkoo niŋ naafikiyaa be moolu mennu sondomoo kono, Madina saatoo kono. Wal kafiruna, aniŋ kaafiroolu Makka. Maja, i si a fo muŋ ne duŋ saabu la. Arada Allahu, Ala fanaŋ lafita, bihada masalan, ɲiŋ misaaloo la. Ka a fo ko malaayika 19, wolu le be moolu bee muta la ka i dundi jahannama kono. Muŋ ne ye a ke na Ala ye ɲiŋ yaatewo duŋ fo? Kajaalika Ala ka a booɲaa le ŋa ɲiŋ moolu filindi ɲaameŋ, mennu ye nakariloo ke malaayikoolu ɲiŋ la ɲiŋ yaatewo la, itelu juruta wo yaatewo ɲiŋ na. Yudillu Allahu man, Ala si moo fanaŋ filindi, yasa'u, a ye a laɲini meŋ ye, wa yahdi man, Ala si moo kandandi, yasa'u, a ye wo laɲini meŋ ye. Wa ma ya'lam nafi'a, wa ma ya'lam, kiliŋ maŋ londiroo ke, junuda rabbika, i Maariwo la kelekeelu la. Wa ma ya'lam, kiliŋ maŋ londiroo ke, moo maŋ londiroo ke, junuda rabbika, i Maariwo la kelekewolu la, i la semboo aniŋ i la deemaaroo, a be positionoo meŋ to, a be degree meŋ to. Illa huwa, niŋ a maŋ ke Ala dammaŋ ti. Kono Ala la malaayika kiliŋ sembe meŋ be wo la, Ala dammaŋ ne ye wo yaatewo loŋ. Niŋ i ko duniyaa moolu ye ko, malaayikoolu mennu be jahannama 19 le mu, moolu kana jutu wo la de. Kaatu malaayika kiliŋ semboo, moo maŋ wo yaatewo loŋ, Ala le ye wo loŋ. Haa, wa ma ya'lam, kiliŋ maŋ londiroo ke. Junda rabbika, i Maariwo la kelekewolu la semboo la. Malaayikoolu la semboo, Ala la kelekewolu la semboo, moo maŋ wo loŋ, illa huwa, fo Ala, ate le ye malaayikoo semboo daŋo loŋ. Wa ma hiya, wo maŋ ke feŋ ti, wo sakara ɲiŋ, Ala ka moolu masilandi meŋ na, illa tazkiran, fo finkoŋo, lil basari, hadamadiŋo ye. Kalla, kuwo te wo ɲaa de. Wal kamari, ŋa n kali karoo la. Wal layli, ŋa n kali suutoo la. Iza adbara, niŋ suutoo ye a koolaa dii, tilibuloo naata. Was subhi, ŋa n kali subaa la. Iza asfara, niŋ subaa farata, kenoo keta. Innaha, Ala ko ŋa n kali n be sakara meŋ na teŋ, la ihdal kubari, kuu wararimbaalu kono doo kiliŋ ne mu de. Naziran, meŋ mu masilaŋ feŋ ti. Meŋ i ka moolu masilandi a la, Ala la yankankatoo la wo la. Kono naziran, meŋ mu masilaŋ feŋ ti, Ala la yankankatoo la. Meŋ ka moolu masilandi Ala la yankankatoo la, wo le kotoo mu naziran. Masilandirilaŋo le mu, naziran, masilandirilaŋo le mu lil basari, hadamadiŋo ye. Liman sa'a. Moolu kono, moo meŋ lafita, minkum, atelu kono. An yatakaddama, a ye tambindiroo ke kuu kende baaroo la, a ye baara ke meŋ be a dundi la arijanna. Liimaaneyaa baaroolu. Aw yata'akkara, mbaa walla ate Maari ye dukundi ka taa baara jawu kewo kaŋ, walla jahannamoo kaŋ, a la kaafiriyaa la. Kulla nafsi, niyo bee kiliŋ kiliŋ na, bima, feŋo meŋ, kasabat, ate ye meŋ baara, rahinatun, marhunatun, wo mu tolomi feŋ ne ti. Muŋ ne mu tolomoo ti? Mandinkoolu ka a fo meŋ na tolomoo, wo le mu niŋ i naata i ye moo donto. A ko i ye m be i donto la haa. Bari i be feŋo doo le dii la n na garanti ti de. Puru en cas ŋa a fo ɲaameŋ niŋ i maŋ a ke wo ɲaa, i la wo feŋo si tu m bulu, n si n na juloo retirer wo kono. Woto bee kiliŋ kiliŋ na bima kasabati rahin. Ite la baaroo wo le mu i la tolomi feŋo ti. Illa ashabal yamini, fo bulubalankoolu de. Bulubalankoolu, Ala be wolu tankandi la ɲiŋ sakara masilankuwolu ma le. Kaatu wolu fi jannati, itelu be tara la arijannoo le kono. Yatasaaluna, i be ɲoo ɲininkaa la arijannoo kono. Anil mujrimina, kuruŋolu duŋ be ɲaadi? Kuruŋolu be ɲaadi kimaa kono? Saayiŋ, i be kuu kuruŋ kelaalu, arijanna diŋolu fanaalu be naa i ɲininkaa la. Haa. Illa niŋ a maŋ ke ashabal jannati, arijanna dunkeelu. Wolu le mu muuminoolu ti, Ala ye mennu tankandi jahannama duŋo ma. Fi jannati, wolu be arijannoo kono, yatasaaluna, i be ɲoo ɲininkaa la i dammaŋolu teema. Anil mujrimina, kuu kuruŋ baaralaalu la alihaaloo la. Saayiŋ, i i be a fo la jahannama diŋolu ye, niŋ i ye i funtindi, i be i ɲininkaa la. Haa. Kiliŋolu mennu ye a loŋ ko i bota jee, i be i ɲininkaa la. I be a fo la i ye ko, ma salakakum, muŋ ne duŋ ye alitelu dundi, fi saqara, saqara kono, dimbaa kono? Qalu, i si a fo i ye ko, tooɲaa, tooɲaa, lam naku, ntelu maŋ ke tuŋ, minal musallina, salilaalu ti. Lam naku, ntelu maŋ ke nuŋ, minal musallina, salilaalu ti. Ntelu tuŋ maŋ ke salilaalu ti. Wa lam naku, ntelu maŋ ke, nut'imu, n ka domorindiroo ke, al miskina, miskiinoolu la. Fentaŋolu m buka hiina i la. Wa kunna, ntelu keta, nakhudu, n ka n surumba, ma'al qa'idina, surumbalaalu fee danna tambi kuwolu kono. Nakhud, a fasaroo kalimatul isti'ara lem, i ka a fo i ye a londi dinkiraa jamaa to. Kalimatu nakhud, wo lemu ka duŋ jiyo kono. Imma i ye duŋ jiyo kono ka a kuntu, a fasaroo ka ke nakhud. Mbaa walla mindootoo baa ye naa, a ye surumba jiyo kono ka a daa tuuba, a be miŋ loo la, hani a buka a bo a daa la, ka a nii lakili. Ka a niyo jii, i ka a fasari nakhud. Woto, jaŋ Alkuraanoo, ate be meŋ kerekere kaŋ jaŋ, a ye kumoo ɲiŋ fo, kuma meŋ be kerekere kaŋ jaŋ, wo lemu n ka duŋ danna tambi kumoo kono faniyaa to, faniyaa foolaalu, noolu be faniyaa fo kaŋ, ntelu fanaalu ka duŋ i fee, niŋ i ye continuer ka faniyaa duruma ɲoo kaŋ. Ka faniyaa fo, ka faniyaa kuntu, anduŋ i faŋo ye a loŋ ko meŋ be fo kaŋ tooɲaa le. Nakhudu ma'al qa'idin. N kari n surumba faniyaa foolaalu fee, faniyaa foo kono. Wa kunna, ntelu keta, nukazzibu, n ka faniyandiroo ke, bi yawmi dini, alkiyaama luŋo la. Ko niŋ moolu faata kaburu wuli te ke la, joori te ke la. Hatta n tarata wo ɲaa la hani fo atana al yaqini, saayaa naata n kaŋ a ye n tara teŋ. Fama tanfa'uhumu shafa'atu. Kanjoorilaa la kanjooroo, fama tanfa'uhumu shafa'atu shafi'ina. Kanjoorilaa la kanjooroo buka nafaaroo ke noo ɲinnu la. Fama tanfa'uhumu shafa'atu, kanjooroo buka nafaaroo ke noo ɲinnu la. Ash-shafi'ina, kanjoorilaa hani kiliŋ. Malaayika la kanjooroo te nafaaroo ke noo la itolu la. Annabiyomoo te, moo kende te. Fama lahum, a maŋ tara kaafiroolu ye, mennu ka danna tambi ka i seyiŋ faniyaa kono, ani tazkirati, Ala finkoŋo, mu'ridina, i ye i koolaa dii Ala finkoŋo la. Ka annahum, ɲiŋ kaafiroolu misaaloo, i ka a miira ko, humurun, i mu wula kono faloo le ti. Kalimatul humur, ɲiŋ mu wula kono faloo le ti. Fali siifaa lem, Mandinkoolu ka a fo wula kono faloo. Niŋ i ye a je jamaa be jee, koyimaalu aniŋ fimmaalu, wolu le ka tara a la. A ɲiiɲaata baake, ate wula kono faloo ɲiŋ. Ala ka i misaali ko, ka annahum, ɲiŋ moolu misaaloo, i ka a munta le ko humurun, meŋ mu wula kono faloo ti. Mustanfiratu, meŋ be bori kaŋ, farrati, a borita, min kaswarati, jatoo ma. Meŋ be bori kaŋ jatoo ma, walla meŋ be bori kaŋ deemalaa ma, fasarilaalu ye a fasari ɲiŋ bee la, bari niŋ i taata doolu la kaŋo to, Kuresinkoolu la kaŋo to, jatoo lem. Aduŋ Alkuraanoo jiita Kuresi la kaŋo le la, woto jaŋ m be jee le taa la. Kaswarat, wo lem jatoo. Jatoo too doo lem kaswarat. A ko i ka a minta ko ɲiŋ moolu misaaloo, ɲiŋ mu tafsirul amsal lem. Ala ka meŋ yita jee, wo lem ko, niŋ kiilaa ye Alkuraanoo fo ɲiŋ moolu ye, itelu ka i baŋ Alkuraanoo to ɲaameŋ, kiilaa la kumakaŋo, Alkuraanoo la kumakaŋo, i ka bori a ma ɲaameŋ, i ka i baŋ a ma ɲaameŋ, a be ko le ko wula kono faloo, niŋ jatoo be a bayi kaŋ, wo kari i bori jatoo ma ɲaameŋ. Kumoo ɲiŋ kotoo mu wo le ti. Kumoo ɲiŋ kotoo mu wo le ti, i ka a munta ko niŋ Alkuraanoo be karaŋ na, itelu ka i baŋ liimaaneyaa la, i ka i baŋ ka towondi Alkuraanoo ma, i ka bori Alkuraanoo la kumoo ma le ko, wula kono faloo, niŋ jatoo be a bayi kaŋ, a ka bori a ma ɲaameŋ. Doolu ko niŋ deemalaa be a bayi kaŋ. Saayiŋ, i ye a fasari ɲaa wo ɲaa, a bee si beteyaa noo, bari niŋ jatoo be a bayi kaŋ, ŋa wo tomboŋ doroŋ. Haa. Ka annahum, i misaaloo i ka i bori Alkuraanoo ma ɲaameŋ. I be ko le humuru, wula kono faloo be ɲaameŋ. Mustanfira, meŋ kari i bori, farrati, a borita, min kaswarati, jatoo ma. Bali Ala ko kumoo bula. Yuridu, i ka lafi, kullu imri'in, kuwo muumee bee, minhum, ɲiŋ moolu la kuwo to, an yu'ta, i ye itelu so, suhufan, i fansuŋ kitaaboo la. Munsharatu, meŋ be jii la naŋ ka bo Ala Taalaa bulu. Kaatuŋ Ala ye kiilaa ke kiilaariyaa moo le ti, i ko ite towondi la fo niŋ Ala ye itelu fanalu ke kiilaariyaa moo ti, Ala ye i faŋ suŋ kitaaboo jindi itelu kaŋ, wo temboo le i be naa towondi la. Muŋ na Ala be moo bee kiliŋ kiliŋ kii noo la ɲaadii? Maka kaafiroolu daŋ na tambita nuŋ de. I ko i te bula la kiilaa nooma. Doolu i ko kiilaa ye: قالوا لن نؤمن لك حتى تنزل علينا كتابا نقرؤه. N te towondi la i ma muumee ke, fo niŋ Ala ye kitaaboo jindi ntelu faŋolu kaŋ, n faŋolu ye a karaŋ. A kana ke ɲiŋ ti ite ye a saata n ɲe de. Alkuraane meŋ Ala ye a jindi i kaŋ, a ye a ɲokoŋo jindi ntelu fanalu kaŋ, n faŋolu ye a karaŋ. Wo temboo le n be soŋ na ko Ala ye i kii le. كلا, Ala ko kuwo te wo ɲaa de, n te wo ke la de. Itelu ye meŋ ɲiniŋ, kuwo te wo ɲaa de. بل, wo kumoo bula, ɲiŋ moolu Muhammadu, لا يخافون الآخرة, i maŋ sila alikiyaama yankaŋ katoo le ɲaa. كلا, wo kumoo bula, istifham lem ɲiŋ ti. إنه, Alkuraanoo meŋ je teŋ, تذكرة, kawandoo lem, فمن شاء, meŋ lafita, ذكره, ye kawandi a la, ye a la kawandoo muta. وما يذكرون, bari hani wo faŋo, i te kawandi noo la Alkuraanoo la de, walla i ko وما تذكرون, wo moolu te kawandi noo la Alkuraanoo la. إلا, fo niŋ, أن يشاء الله, Ala ye a laɲini. هو, Ala faŋ faŋ, أهل التقوى, ate le mu Ala ɲaasilaŋ dunkee ti. Niŋ Ala fiita meŋ ŋa sila a ɲaa, wo si sila a ɲaa. وأهل المغفرة, ate le mu junubi kafari dunkee ti, a si junuboo kafari moo ye, a ye a laɲini meŋ ye. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu domandiŋo ti ŋa meŋ faham tafsiiroo to, Ala ye n harijee ka meŋ dantee noo. Ala Mansoo la sawaaba la, niŋ meŋ beteyaata jee, wo bota Ala la hinoo niŋ a la fondinsireyaa to. Niŋ ŋa misteekoo soto daameŋ, wo bota fahamoo la kaaɲaŋo le la. N be ali daani la, ali si Ala daani n ɲe, londi munafaŋ maa la, Ala moo dii la ntelu niŋ alitelu bee la, Ala ye n bee sutura, ye n tanka. Ŋa Alkuraanoo daamuta kayira, n be a samba kaŋ domandiŋ domandiŋ kayira. Alamaa Ala ye a timmoo yita n bee la, Alamaa Ala ye a ke n ɲe baraaji daafaariŋo ti, Alamaa Ala ye a ke n ɲe neemoo ti, meŋ neemoo ntelu si duŋ a kono, n na wululaalu si duŋ a kono, n na alifaalu si duŋ a kono, karammoo ɲimmaalu mennu ye n karandi, ntelu niŋ itelu bee si duŋ Alkuraanoo la horomoo niŋ a la barakoo kono, biriŋ duniyaa jaŋ fo alikiyaama. وما ذلك على الله بعزيز، إن ذلك على الله يسير. اللهم صل على محمد وسلم. Wo koolaa n be duwaa la baadiŋ misilimoolu ye, mennu ka Alkuraanoo karaŋo lamoyi. Mennu ka Alkuraanoo karaŋo lamoyi. Niŋ i be karaŋ kaŋ, mennu be Alkuraanoo ɲiŋ meŋ i be a karaŋ kaŋ lamoyi kaŋ, wolu le kari i la baraajoo siyandi. Bari atelu fanaŋ la lamoyoo, wo le ka alitelu fanaŋ la baraajoo siyandi. يفوز به المسمع له والمحدث. Alkuraanoo niŋ i be a karaŋ kaŋ, ite meŋ be a karaŋ kaŋ, ite ka niibaa le soto jee, bari niŋ lamoyirilaa jamaa ka i lamoyi fanaŋ, wo temboo wolu fanalu ka niibaa le soto. Atelu bee kiliŋ kiliŋ na a la niibaa soto, Alamaa Allahu taala kana moo kumandi a la niibaa sotoo la, Alkuraanoo lamoyoo la, ɲiŋ sunkari baa kono. وما ذلك على الله بعزيز، إن ذلك على الله يسير. اللهم صل على محمد وسلم. Woto hani saayiŋ, n be ali ye تفسير القرآن العظيم, ɲiŋ sunkari baa, Alamaa Allahu taala soonoyaa.